Malawi Today. Mwaswera bwanji Amalawi? Chigawo chino chakumadzulo pa Limpopo FM muli ndine Comrade Ntanyiwa. Programu yathu ija timaitcha Nkhanga Zaona. Choyamba, ife a Limpopo FM tikufuna tipepese chifukwa cha imfa ya a Lucius Chikuni. Ambiri a Lucius Chikuni timadziwatu ndi voice ija imene imapezeka, voice imene imapezeka pa Zodiak, voice imene imapanga Zodiak kukhala Zodiak. Popanda voice imene ija, Zodiak Radio sitikudziwa ndibwezi ikudziwika ndi mawu okuti chani. Choyamba tinene kuti Mai Joyce Banda, landirani kupepesa chifukwa cha imfa ya achibale anu a Lucius Chikuni. Ife a Limpopo FM tikuti mzimu wa a Lucius Chikuni ukause mumtendere. Need to know. But before I leave you, and before you select your last song, I want you to say these words for me. Mwatsegulayi ndi Zodiak Broadcasting Station, ZBS. Mwatsegulayi ndi Zodiak Broadcasting Station, ZBS. ZBS. And you're tuned to Zodiak Broadcasting Station, ZBS. You are tuned to Zodiak Broadcasting Station, ZBS. Ndinangofuna kutsimikiza kuti Amalawi nonse, madera nonse, voice ya mkulu ameneyi, voice ya mkulu ameneyi ndi amene tikunena kuti ndi a Lucius Chikuni amene atisiya kumbanda kucha kwa lero. Tikuti mzimu wawo ukause mumtendere. Tiyeni Amalawi tonse tikawakute a Mayi Joyce Banda chifukwa cha imfa imeneyi. Maliro nkulirana. Nkhani ya age limit, ndikufuna ndichenjeze aboma nkhani ya age limit. Nkhani imene ngati simuitenga bwino, mudziwe zonena kuti kuthaso kwa kulamulira kwanu kukhalaso pamenepa, chifukwa Amalawi ambiri akonzeka kunena kuti bill imeneyi ikangobwera mwachibwanabwana, ndiye kuti anthu ayamba ma demonstration mpaka Lazarus Chakwera atule pasi udindo. Ndiye inu azikuluakulu a MCP, pakufunika musamalise kwambiri, chifukwa constitution ya dziko la Malawi titayiyang'ana kumasanaku ndi kusuzumira, sitikupezamo zokhuzana ndi age limit. Nde a MCP mukumangobweresa malamulo, mukumangosintha malamulo. Mukakhuta uko na ndolo, mukadya nyemba uko, kaya mwadya ndi masoseji. Kaya mwatopa ndi zigololo zimene mukupanga ku State House, ndiye kumapeto kwake mukumaganiza zonena kuti tiye tizingosintha china china chilichonse. Pitani mukapitirize za chisembwere zimene mwakhala mukupanga. Anthu ochitisa manyazi ngati inu, lero zigololo zakutopesani, ndiye mukubwera ndikumazauza Malawi kunena kuti age limit. Inuyo mmakwanumo mulibe anthu okalamba? Mmanyumba mwanumo mulibe azikuluakulu, mafumu? Kuti tipite kuDowa, kuti tipite kuKasiya, sitipezako mafumu amene ali okalamba koma akuwayang'anira anthu awo bwino? Ngati mwatopa ndi kulamula, kuli bwino kungonyamuka. Muchita kuziwikiratu kunena kuti chitseko chakupanani inuyo. Munthuyu mukunena kuti ndi wamkulu, inuyo osatenga advantage bwanji kunena kuti poti munthuyu ndi wamkulu, ndiye kuti ife kuti tikapikisane naye tikawina popanda mavuto okhaokha? Tsoka limene likuchitikirani, china china chilichonse chimene mungapange chikungobwera pa mbalambanda. Anthu omvetsa chisoni, zonse kuyesa kutchingatchinga kuti nkhani ya Chilima isazabuke, komatu ndiye mwalemba m'mazi. Nkhani ya Chilima ija mupita nonse, nkhani imene iji. Amalawi, ndikufuna ndikutsimikizireni chigawo cha kumadzulo kuno kunena kuti mashini amene akufuna kutipeperesa nawo kunena kuti amenewa ndochita detect anthu, mashini amene aja tinakuwuzani kuti mbali ina ndi mashini amene azachita multiply mafigure. Mashini amene aja, Amalawi, ndikufuna ndikudziwiseni kunena kuti anakhazikisidwa, ndipo wina asabwere kunena kuti mashini amene aja tikupita kukagula. Mashini anabwera kale, anayikidwa kale, ndipo ndikufuna ndikutsimikizireni kuti mashini amenewa achitidwa install ku Area 49, ku nyumba kwa Aelias Simbi ku New Gulliver, ndipo akutsogolera ndi Patrick Kachinjika, ndi amene akutsogolera installment ya mashini amenewa. Patrick Kachinjika, Patrick Kachinjika amagwira ntchito ku Liquid Intelligence. Patrick Kachinjika ndi amene amagwira ntchito ku Liquid Intelligence Technology, ndipo ndi amene akuyenda ndi anyamata a MCP. APatrick Kachinjikawa amakhalira ku Zambia, ndipo agwirapo ntchito ku MultiChoice Malawi ngati technician, ndipo pano akukhala ku Airwing kumene aguliridwa nyumba ndi aChakwera, ndi kumene akukhala. Ndipo a Patrickiwa anakwatira mkazi ku Zambia, dzina lake Tapiwa Mwanza ku Lusaka. Nde ife zonena kuti tinamizidwe, Amalawi, ife sitikunamizidwa. Anthu athu ife tikuwalondola tsiku ndi tsiku, koma iwo sakudziwa kuti tikuwalondola. Nde ndikuti mashini amene amaonjezera mafigure pobera chisankho, amenenso akutengedwa ngati ochita detect, kumasakasaka kuti anthu amene akuyankhula zolakwika ndi ndani, mashini amenewa achitidwa install, ayikidwa kumeneku kunyumba kwa Elijah Simbi ku New Gulliver, ndipo munthu amene akutsogolera ntchito yonseyi ndi Patrick Kachinjika. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Nonse amene mumafunsa, mmayimba matelefoni kunena kuti kodi a Transcourier sanafike? A Transcourier amene akhala akunyamula katundu wanu nthawi ya December ija, amenewa afika, ndipo tiyeni mwayimbire. Manambala awo ndi omwe aja, sanasinthe. Transcourier ndi aja a Translimbikani amene amakhalira ku Balaka, ndipo aliyense amene anatumiza katundu wake akuthokoza Transcourier kuti katundu anafika, palibe china china chilichonse. chilichonse chimene chinasowa, ayimbireni a Transcourier. Pajatu akukhalira kuja ku Pretoria, dera lija la Pretoria West. Ayimbireni ndi kuti akunyamulireni katundu wanu. Ali ndi programu yonena kuti ngati china chilichonse chingatheke, akuyeneka kuti anyamuke pa 15 February. Ngati kuli kusintha, tikudziwisanisoni. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Posachedwa pa ku polisi tikunena kuti akufuna kusintha maudindo. Tinakuziwisani kunena kuti a Ax Muwanga panopa akhala akukwezedwa udindo kukhala wamkulu wa operation, kulowa m'malo mwa amalemu Achalera, amalemu Achalera. Koma cholinga chowayika a Ax Muwanga ndikuti azakhale mmodzi wotumiza apolisi amene azayambise chisokonezo nthawi imene Amalawi tizizapanga zisankho. Ndiye posachedwa mumva Amuwanga akukwezedwa ulendo kukhala wamkulu wa operation. Ndipo Amalawi, takhala tikunena kunena kuti apolisi ambiri akhala akuphedwa. Posachedwa pompa tamva kuti wa polisi anapezeka wafa, koma anali minibus. Munthu wa polisi amene uja wachita kuphedwa. Wa polisi amene uja waphedwa chifukwa choganiziridwa kunena kuti anali mmodzi mwa anthu amene amatenga ma information kumapereka pa Limpopo FM, kumapereka kwa Bakili Muluzi, kumapereka kwa Aponi Kalindo. Wa polisi amene uja ndi wa polisi amene anali woyambirira kupita kukakhala kumalo kumene kunali mashini aja a Smartmatic. Ndiye anali wa polisi woyambirira. A Limpopo FM atalengeza kunena kuti mashini aja akupezekera kwakuti, anankayikira iyeyi kunena kuti iyeyi ndi amene watiuza ife. Choncho akhala akumulondalonda, akumsaka. Nchifukwa chake lero wa polisi uja wapezeka zonoti wakaphedwa, akamphera mu mgalimoto. Ndizomvetsa chisoni. Tinanena kunena kuti pali gulu la polisi limene ambiri mukhale mukupita mmodzimmodzi mu ngozi zosadziwika bwinobwino, anthu aziti ndi ngozi. Choncho wa polisi amene wamwalira uja wachita kuphedwa chifukwa choganizidwa kunena kuti ndi amene amanena kwa auza Limpopo kunena kuti uzani mtundu wa Malawi kuti mashini a Smartmatic ali kwakuti kwakuti. This is Comrade Ntanyiwa. MCP, chifukwa chakupitirira kupanidwa chiseko, anthu amenewa atumiza zitupa zathu ku Zimbabwe. Wiki imene yangothayi, zakalembera zonse zokwana 9 miliyoni za NRB iMCP azitumiza ku Zimbabwe kuti akathandizidwe ndi kuuzidwa maberedwe a zimenezi. Choncho zonse za NRB zimene zatengedwa kupita ku Zimbabwe zizabweranso mdziko la Malawi kukazakhala miyezi 3 kuti tikaponye chisankho. Ndiye ndikunena pano, zonse zitupa za NRB zatumizidwa ku Zimbabwe. Zimbabwe kumeneku kuti akathandize kubera chisankho. Ndipo mawa ndikupasirani munthu amene akugwira ntchito imeneyi ku Zimbabwe. Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Amalawi, abale athu ku Lujeri State, abale athu ku Lujeri Estate alikhala mmoyo wovutika chifukwa cha mabwana ena amene khalidwe lawo lili loyipa. Anthu amene akugwira ntchito okwana 400 mu Lujeri State anayitanidwa ndikuwuzidwa ndi mabwana awo kunena kuti chaka chimenechi aliyense akhala akulandira ndalama yokwana 500,000 ngati bonasi. Unali uthenga umene unachoka kwa azungu eni kampani ya Lujeri State. Ndipo mabwana a Lujeri State sanalakwise, anayitana anthu awo ndikuwauza kunena kuti kwabwera uthenga uwu kunena kuti aliyense alandira ndalama yokwana 500,000. Chonde abale anga, mwagwira ntchito, ndalama imene igwiriseni ntchito bwino. Zomvetsa chisoni, anthuwa wina aliyense walandira ndalama yokwana 40,000 kwacha. Pa 500,000 wina aliyense walandira 40,000. Nde anthuwa anapita kukafunsa kunena kuti kodi ndalama imene munatiuza kunena kuti tilandira 500 ili kuti? Anthu anaponyedwa miyala, kuuzidwa zonena kuti inu simukuyenereka kulandira 500, inuyo 500 sikukukhalani, komanso chifukwa chakuti mwabwera kuzakumbutsa ndalama imeneyi, aliyense ntchito yatha. Ndikunena pano anthu opitirira 400 pa Lujeri State, Chikuli Division ndi ma division ena ku Lujeri State achosedwa ntchito chifukwa chokalonjerera ndalama imene analonjezedwa. Sikuti iwowo anachita kupempha kunena kuti mabwana tionjezereni salary, ayi, koma mabwana kubwera okha ndikuzauza anthu. Lonjezo linadulitsa mutu wa Yohane. Lero anthu aja chifukwa chokakumbutsa ndalama onse achosedwa ntchito. Nde inu amene takuonani mwakangalika kunena kuti kumayankhulira anthu, kumayimira anthu, thamangani ku estate ya ku Lujeri. Anthu 400 amene achosedwa ntchito, achose ntchito koma apase ma 500,000 awo. Achose ntchito olo apase ma 500,000 awo azipita, koma osati kuachosa ntchito nde ndikutenganso ma 500,000. Mabwana aku Lujeri, pangani machawi tisanayambe kukutchulani mmodzi mmodzi. Ndithamangire ku Minimini Estate. Ku Minimini Estate kumeneku kunabweranso munthu wina amene anali wamkulu wa ku Mulanje Labour Office amene akugwira ntchito ku likulu limeneli timalitcha la Eastern Produce ku Kachibi, Kachibi House, Eastern Produce. Mkulu ameneyi amagwira ntchito ngati wamkulu wa Labour Office ku Mulanje. Dzina lawo ndi Amotisa. Amotisa akuzunza ogwira ntchito ku Minimini. Anabweretsa malamulo olakwika, malamulo onena kuti anthu azingolembedwa ntchito ngati mwaganyu ndi cholinga chonena kuti akakhalisa asamapase mapeshoni, ndalama zawo za pension. Malamulo amenewa anabwera ndi Amotisa. It's just unfortunately kunena kuti Amotisa ndi munthu wonena kuti Amalawi suti tingalimbane naye. Kuti taone Amotisa, tikhozanso kumva Ndizomva chisoni kunena kuti kodi mkuluyi akupanga zimenezi chifukwa chani? Ndi ufiti kapena tinene kuti ndi chani? Amotisa ndi munthu wolumala, amayendera wheelchair. History yawo tibwere nayo, history ya Amotisa tibwere nawo. Kuti akwatire mkazi amene ali nawoyo anachita kufunsiriridwa chifukwa cha vuto lawo. Lero Amotisa akhala chipsinjo kwa anthu amene sali aulumale. Iwo amene ali aulumale akhala chipsinjo pamaso pa anthu amene ali abwinobwino. Amotisa, zimvereni chisoni. Amotisa, zimvereni chisoni. Nde kuminimini kuli khalidwe loyipa. Anthu otchola tiyi akukumana ndi mavuto chifukwa cha Amotisa. Amotisa amene anali wamkulu wa labor office wa pa Mulanje, ndipo alinso wamkulu wa pa labor office. Ntapanga kafukufuku wanga, anadyanso ndalama yokwana 70,000 ya mkulu wina, amene mkulu wina lerolo ndi activist. Ndalama ya passport anayidya Amotisa. Amotisa anadyanso ndalama ya Comrade Mtanyiwa atapanga ngozi. Muli bwanji, Amotisa? Muli bwanji, Amotisa? Tangolandira uthenga, tangolandira uthenga kunena kuti pali munthu winanso amene waphedwa. Pali munthu wina amene waphedwa ndi Aniki Chakwera. Ripopo ndikale litaya. Nyamata uja, nyamata uja, nyamata uja munamutuma kuti akagule, mutampasa quotation. Nyamata amene munampasa quotation, walemba china china chilichonse, wanyamuka kupita kukagula katundu, wanyamuka kupita kukagula katundu, kenako mwamuyitana. Ali kuti nyamata amene uja? Aniki Chakwera ali kuti? Abambo ukupha mwana, ukupha. Simukhala nacho inda yathu ikugonerayi kusowa. Ndikuti nyamata amene munapanga naye business, kulemba quotation, contract imene munampasa ili kuti? Nyamata amene uja ali kuti? Tamvatu kuti wamwalira tu nyamata ujatu. Akuti pamandikabwera. Kumakula 500 kakawa mazima 200 inakopika nani kama chizungu umaona ngati. Ndikaterenso pali Mpompo FM, tisiyane pomwe. Pamawa ndikubwera ndi nkhani ya Lebanese, Mlebanese wina amene wapasidwa contract yomanga masukulu, koma chikhalire nicho olo alibe mpeni womangira nyumba, olo fosholo pa nyumba pake palibe, koma wapasidwa contract ndi Achakwera yomanga masukulu. Ndikupasani figure ya masukulu, ndipo ndikuwuzaninso ainake a contract iwo. Uku kwa Lebanese angothawirako. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Ndipo Lebanese ameneyi akupezeka ndi mapangolini, alakukhala kuti chapanjiwa apo apo, chapanjiwa apo ndi pamene pakukhala ameneyi. Mawa pa Limpopo FM ndi Comrade Tanywa, tikupasirani nkhani ya Mlebanese ameneyi. Banja DC yapathyolo yatipezatu, yatipeza nkhani ya chimanga, yatipeza. Mawaso inuyo nkhani ya chimanga tikubwera ndi mnyamata wanu amene mmamugwirisa ntchitoyo. Chita nawo kweneko, olo adzachite kampeni bwanji, sadzabwereranso mboma. Mulungu adathana nawo. Ndibwereze, amakamera, chitani zoom. Misonzi ya vanthu ndiyoopsa. Ndikatereso pa Limpopo FM, this is Comrade Tanywa. Tikumaneso mawa.